Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar mazé asé dé Rohingya ókkolóttu hóbor gán bicí zoruri. 5000 hañsé hañsé Rohingya ókkolóre ziín Bormát duñrai dibou hoódde asé, iín hon taráre ar hondila gorí keén keén ar oinno oinno decóttun zetará niki hákikot zainto soódde asé. Te hóbor yián loiyóre bazai hokkán hóbor miyaiya zuaiya onoráttu zanon sa. Te ar lamba nogoríyum, sidá cúru goríyum incállah. Ze tarík óilde 30 tarík Julai 2026, aijja din óilde bicíbbar. Te foila cúruttu onorá ziyán hóbor buzái didde asé, yián goto haliya Julai macór 29 taríkor din Malaysiar mazé ziyán niki Jelebu hoiyóre zaga asé, yián mazé Malaysiar zibá niki Pordhán Montiri Dato Sri Anwar Ibrahim sáb asé, íbar torfóttu endila ítara ehón onorá already hoi faro, Malaysiar mazé campaign ókkol soledde, íinor babute endila azina thaimor mazé endila saá faní háballa bóliyóre endila ziyán niki Chenna hoiyóre ziyán niki asé ba, Simpang Durian Jelebu hoiyóre, yiánor mazé íba eggúa speech diyé, speech diyé dé éçe Rohingya ókkolór babote suala sali goijjé ar media ókkolór adde zaga yiánor mazé onorá dekódde manúic íinor íbar torfóttu juab diyé dé. Te juabor mazé íbar torfóttu hoiyé dé, endila Malaysia decór hókumot loiyóre, endila Bormar ziín niki hókumot asé, ítarar loiyóre batcit gorí baade, hotábattára hoi baade, mani diplomacy area dhoilla borilla ekká toile hoi faribá. Toi diplomatic torika loiyóre duní decór dormiyanor mazé endila razi óiye, mani Malaysia decór hókumotor torfóttu tuáñrar decóitta beca beca manúic ókkol añárar decór mazé aigiyé goi, ítarar zoriya añáráttu, añárar decór maincóttu dhoilla borilla ocánti perecani sámana gora forer. Mani ziyán hoón asé yián Malaysiar hókumotor torfóttu hoiyé dé dóro noya. Toi yiánor zoriya endila Bormar hókumotor torfóttu bóle razi óiye 5000 hañsé hañsé Rohingya ókkolóre wapes Bormar mazé loi zaibólla, yáto kobul goríbolla razi óiye dé duní decór dormiyanot, buijjó né? Yar baade aró sáñte sáñte endila aró éçe hóbor ókkolor mazé leikké dé mutafe, ehón Bangladecór mazé 1 miliyonor uore already Rohingya ókkol asé, onorá hoi faro. Éntuno 3 lak hañsé hañsé Rohingya ókkolóre Bormar hókumotor torfóttu kobul goríbou, en hoiyóre razi óiye, en hoiyóre Malaysiar Pordhán Montiri Dato Sri Anwar Ibrahim sábor torfóttu éçe speech dil dé éçe hotá iín zanaiyé. Yar baade ehón añára tuáñra onorá dhoilla borilla manúic ókkolóttu éçe bout kessú sual ókkol foida óibo, onoráre aró bout kessú hóbor asé, yián loi baade asé dé endila, iín onoráre añí baade hoiyúm. Ehón añára tuáñrattu sual foida óibo dé, ehón manúic ziín niki loi zadde asé, iín hon tarár loi zaibo dé keén dé, iínor babute detailor sáñte Malaysia decór hókumotor torfóttu, yáto Bormar hókumotor torfóttu honó kisimor elan nogoré, hon taráre loi zaibo dé, hon taráre de feçáibo dé, ar hoóñtte de feçáibo dé, buijjó né? Yar baade ar iín manúic hon tará honnúa, Malaysia decór baár kule asé dé ítara, yáto Malaysiar dippu tahánar mazé asé dé ítara. Te ítarare ar ki loi zaibo, cómot ki citizen di loi zaibo dé, ar loi zadde hoilé Bormar decór hon zagar mazé de feçáibo dé. Arkanor mazé ehón already onorá hoi faro Mog bagi ókkolór dobdoba soledde. Éçe Rohingya ókkol iín giyé hoddin hoilé, aziya giyé hoilé, hailla dhail bát onorá hoi faro. Te háir, aziyattu hoyek din age aró ekkán hóbor niyalail dé asé, Malaysiar zibá niki montiri luar zibá niki asé eriya, Malaysiar foreign minister hoilé hoi faribá. Íbar torfóttu edin ekkán hotá elan goijjíl dé, Malaysia decór ziín niki deport immigration asé, deport immigrationottu endila 5000 hañsé hañsé Bormar decítta maincóre wapes de feçáibolla bóliyóre Malaysiar hókumot loiyóre, Bormar hókumot loiyóre endila toiyar óiye, en hoilé endila ekkán hóbor accíl. Toi ei hísafe Malaysiar mazé zetará niki hámica Malaysiar hár ekkán hóboror foré, especially oinno oinno decíttar babote, mesal dóro añáre dóro na, Rohingya ókkolór babote hoódde hoilé añí nize fori. Endila aró Malaysia decíttar de oinno oinno koum asé, zetará niki Rohingya ókkolór hóbor ókkolor foré dé. Toi hísafe aziyattu 2-4 din age Julair 23 taríkor din, mani aziyattu ek háfta age, Malaysiar foreign ministeror torfóttu ziyán elan goijjíl dé asé, 5000 hañsé hañsé Bormar decítta manúic Malaysiar deport immigrationor mazé zetará asé, ítarare mani wapes foóñsai dibo en hoiyé dé manúic íinor babute hoiyé dé niki Malaysiar pordhán montirir torfóttu, yáto Malaysiar mazé oinno oinno asé dé Rohingya ókkole íinor babute hotá hoiyé dé. Yar baade añáráttu hotá yián buzá foribó dé Malaysiar deport immigrationor mazé, mani deport hánar mazé ziín niki manúic ókkol asé dé asé. Toi ítara óito fare Bormar decítta oinno oinno koum ziín niki asé, zetará niki Malaysiar hókumotor torfóttu zaga ba zagattú bar bar dóre, mani Bormar citizen koum ziín asé, Rohingya bade oinno koum. Toi ítara hoyek házar dola gorí bade Malaysiar hókumotor torfóttu Bormar embassy loi hotá hoi bade ítarare wapes bek de. Óito fare, ziín niki aziyattú dui sair din age Malaysiar foreign minister or torfóttu hotá hoilde asé, íinor babot óit fare. Lekin goto haliya Julair 29 tarikor din Malaysiar prodhanmontri Dato Sri Anwar Ibrahim sábor torfóttu ziín niki hotá hoiyé, íin óito fare Malaysiar mazé asé dé Rohingya ókkol, íin óit fare, íkka goríyore ede hítta ziín niki tahkikat goré dé asé, ítarar torfóttu endilla hoiyé. Tar bout kessú Malaysiar ziín niki social media mazé hotábattá hoó dé, lekaleki goré dé, ítarar torfóttu sual goijjé dé dahá giyé, especially Malaysiar foreign minister or torfóttu. Aziyattú dui sair din age 23 tarikor din ziín niki 5000 hañsé hañsé Bormar decítta citizen wapes back dibo hoilde asé, íinor babot eriya buijjó né. Taher ehón Malaysiar hókumotor torfóttu ziín niki 5000 hañsé hañsé Rohingya ókkolor babote hotá hoiyé goto haliya. Íinor babote Malaysiar mazé endilla human rights olla ham goré dé endilla dhoilla bodhoilla organization ókkol asé. Ítarar torfóttu Malaysiar hókumotor hañsé sinta fikir zahér goré dé dahá zar. Kiyólla hoódde hoilé Borma hoódde dec yíanor mazé ehón soler dé thaimor mazé becá becí maramari ókkol, dhoilla bodhoilla ókkol soler. Khususan ziyán niki negeri Rakhine asé, yáni Arkanor mazé eriya decítta maincé Arkanoré Rakhine hoiyóre estemal gorówa. Toi Arkanor mazé becá becí mamala ókkol soler. Already ére decór mazé asé dé Rohingya ókkol ziín niki asé, ítara uddúa Arkan sári baade but but uçíyore Malaysiar uzu, Bangladecor uzu, Thailandor uzu, Indonesiar uzu, ze zikká fa íkka zargói. Already goto mac, soler dé mac ibár cúruttunó diyan hañsé hañsé but ókkol dufiyore manúic ókkol mori giyé goi dé yíano asé, endilla asé. Étolla bóliyore toi becá becí manúic ókkole, mani Malaysiar, mani ziín niki insaniyotor hókolla ham goré dé endilla manúic ókkol asé, ítarar torfóttu sual goré dé Malaysiar hókumotor hotá yíano hoó dé zurur diyore kiyén hoilé, ziín niki Rohingya 5000 ókkolor babote hotá hoór, agor zodi ítarar defeçá for den hoiléyo hámaka wajib, ek lomboror corot óibo dé ki, ítarar furafuri fully full safety, hefazoti táka foribó. Ar dui lomboror mazé ítarare bola zori mojbur goríyore duñrai di no faribá. Ítara zodi zaito no saá den hoilé ítarare wapes duñrai di no faribá. Yar baade ar ítara nizor razi, mani ítara nizor moncái loiyore ítara tuwa foribó. Yar baade insaniyotor zibá niki hók asé, íbareyó izzot corman gorá foribó Malaysiar hókumotor torfóttu en hoiyore ede hítta becá becí human rights group ókkol ziín niki asé, ítarar torfóttu dorhás goijjé dé endilla dahá giyé. Yar baade ehón hóbor uánot aiyó, ziyán niki Malaysiar prodhanmontri Dato Sri Anwar Ibrahim sábor torfóttu ziín niki hotá hoilde asé, uottú íinor babote eriya. Ze thaimor mazé Rohingya ókkolor babote hotá hoi baade last ot íbar torfóttu Rohingya ókkolore khususan message diyé dé kiyén hoódde hoilé hámaka ziín niki pelarian Rohingya ókkol asé, ítarar torfóttu hámica yad táka foribó dé, Malaysia hoódde dec yíanor mazé kanun asé, kanunore wajib tuáñrattú hámaka mana foribó. Ar tuáñrar zoriya Malaysia decítta maincóttu ze honó kisimor disturb muckilor samana gorá no foré fán, khususan Malaysiar mazé ziín niki bica kina gorédde asé, direct nam dóriyore hoiyé, Malaysiar ze honó zagar mazé ziín niki business gorédde asé, Malaysiar decítta maincé, ítarar dhákuttu zaiyore tuáñra yó bica kina gorón mani e decítta maincóre duc thak don. Mesal dóro, 500 customer yáto 10 customer zibáye Malaysiar decítta maincóttu mal kine foittó din. Tuñí zaiyore duan kúllo yar mazé Malaysiar decítta maincóttu aró tuñí hóssa gorí diyó. Zibá niki customer asé, íbaye Malaysiar decítta maincóttu no loiyore tuáñttu loibó goi. Ya ibáttu 10 zon ibár hañsé customer aitó de, tuáñr ancto zon tuáñr hañsé giyé goi, e decítta maincór hañsé dui zon zadde. Te hísafe añárar zoriya tuáñra, mani ki ór, ítaralla bóliyore duc thak ór. Yar baade íbar torfóttu zibá niki lalu lintas hoiyore hoiyé, zibá niki Malaysia decór mazé rastar mazé solasol asé, íinoré yó wajib hámaka maniyore sola foribó. Kiyólla hoódde hoilé tuáñra saikel solor thík asé, ze thaimor mazé Malaysia decór rastar kanun ókkol asé, íinor mukálef gorór tuáñra, ar baade kobí kabar tuáñra accident goríyore e decítta maincóre direct mari felor, yáto e decítta maincór gari báñgi felor, yar baade e decítta maincór mani saikel maikel aza faza báñgiyore báñgi suri taba gorí felor. E thaimor mazé Malaysia decítta maincé tuáñrar uore guccá zahér goré. Toi asá zubanor mazé hoitó saádde hoilé añára tuáñra bái enol, tuñí gari solor thík asé, zetún niki hefazotor mazé bála sóiyi borabor solor eri, sóiyi gorí solor. Ze thaimor mazé thar faiyore yáto thar no faiyore zodi tuñí accident or mamala goijjó de hoilé, E thaimor mazé mamala beca beci bodda ói zagói. Ar fura Malaysia decítta maincé tuáñrar uore guccá dahá. Toi Malaysiar mazé dhoilla bodhoilla mamala ókkol, fitna ókkol soliyóre aiyé. Étolla bóliyóre añár torfóttu hoóidde tuáñra refugee pelarian ókkol ziín asó Rohingya ókkol óite wajib hámaká Malaysia decór kanunoré maniyóre solon. Yar baade Malaysia decór hókumotor torfóttu aró hotá yián hoódde, tuáñra zodi e decór kanunoré mani solodden hoilé, sóiyi gorí solodden hoilé, honó kisimor tuáñraré ducmon foida noóibo, tuáñraré honikka endilla naforot nogoríbo, toi tuáñra toitta dec yiánor mazé sahara loi faribá, cánti táki faribá, tuáñra yó cánti, e decítta maincór yó cánti. En hoiyére íbar torfóttu hoiyé, ziyán onorar aññí hoóidde asé, boóut bái ende hoibá de, háwa saab, tuñí hoiyé de ín hon zagat hoiyé? Malaysiar zibá niki Utusan media asé de asé, íbar mazé hoiyé de asé, yar baade Malaysiar Sinar Harian mediar mazé hoiyé de asé, boóut kissú zagar mazé hoiyé, añctho Malaysiar zedún media ókkol asé, bekkúnor mazé hoiyé de asé. Lekin aññí tuáñrare lastottu ziyán niki Malaysiar Anwar Ibrahim, Prodhan Montri Anwar Ibrahimor torfóttu hotá hoiyé de asé, Rohingya ókkolore nosiyot goijjé de, aññí tuáñrare yó hámica hotá ín nosiyot gorí de bar bar. Toi Malaysiar Prodhan Montrir torfóttu gotá háliya hotá yián hoiyé, bisnes nogoríbolla, gair kanuni rastar mazé saikel gari nosalaibólla, yar baade Malaysia decór maincóre izzot cormar goríbolla. Agor zodi añára e decór kanunoré maniyóre solidden hoilé, e decítta maincóre, mani izzot cormar gorídden hoilé, e decítta maincé añárare ducmoni nogoríbo, naforot nogoríbo, Rohingya yó cánti, tará yó cánti. Íkka gorí íbar torfóttu hotá yián hoiyé, beci cúndor ze message yián. Buijjó né bái ókkol? Toi háir acá gorí onora buzí faijjó, boóut bái ende to aijjó foijjonto sual hoiyé de óibo, ziín niki 5000 Rohingya ókkol asé, ín ki ziyólottu loi zaibo de, yáto baáttu loi zaibo de. Honik hókumotor torfóttu elan nogoré, o decór gín nogoré, e decóttu nogoré, hoóñtte loi zaibo de, hondilla loi zaibo de, inor babote no de, gotá háli íbar torfóttu speech dile de, hotá yián ekká gorí aró boyan goijjíl de. Toi háir acá gorí onora buzí faijjó, agor zodi official endilla honó information nere den hoilé, Rohingya Reality TV Facebook ot adde YouTube or mazé onorare aññí update ókkol banai diyum hámica. Toi lekin TikTok or mazé ziín tulé de asé, ín sur ókkol ín aññí tulí de no.